A hithen wythnos y sioe fawr, mae Pawb o'i Farn yma, ar faes y sioe yn Llanelwedd. Ydyn, rydyn ni yma ger y prif gylch yn adeilad ITV Cymru, lle fyddwn ni'n trafod pynciau llosg y gymuned wledig am yr awr nesaf yma. Ac o gyllid i gynnaliadwyedd, o TB i'r tywydd twym, mae yna ddigon i'w ddweud. Lot o pobl yn paco lan, dim achos o oedran, achos bod pobl ddim yn gweld y fod o lan ffarmo. Mae fi wir bryderon am y bobl ifanc sy'n dechrau mewn yn y busnes nawr. Gyda popeth yn Milan, mae'n job i ni i treol fyw i fod yn onest. Achos y ryfel sy'n bod mlaen yn Iran a pethau yna, mae'r fertiliser a diesel coch wedi dim bell ofdwblu. Dwi'n poeni am y cynnydd o fewn trosedd cefn gwlad yn Sir Benfro yn enwedig ar hyn o bryd. Dim digon o cefnogaeth ariannol yn y byd ffermo, mae angen y Llywodraeth wneud yn fwy. Bris llath yw'r un gynta a top of the list yn wedi. Amser yn blwyddyn diwetha o'n i ar di 44 pence a litre, a nawr i 29 pence a litre. O'r busnes TB sy'n becso mwy o ffermydd bydden ni'n gweud. Ni wedi bod ar y ffarm adre a trwy bol gyda TB. Ni wedi golli dros 190 o wartheg mewn 2 blynedd. Mae'n dantod un. Rhai o leisiau cefn gwlad yn fanna, ac mae yna fwy o leisiau cefn gwlad dan ni fan hyn yn ein cynulleidfa ni heno, yn barod i herio a holi ein panel ni. Ac ar y panel mae Llyr Griffith, gweinidog Cabinet Plaid Cymru dros wytnwch gwledig a chynaliadwyedd. Samuel Curt, cyn aelod o'r Senedd i'r Ceidwadwyr. A Fflir Robert, merch ffarm a darlithydd ameth. Croeso cynnes i chi'ch tri ar y panel a diolch i chi am ymuno â ni. Croeso i chi yn y gynulleidfa a chroeso i chi hefyd i Pawb o'i Farn. A heb oedi, rydyn ni'n mynd i symud yn syth ymlaen at ein cwestiwn cynta ni, ac mae'r cwestiwn hwnnw yn dod gan Caryl Hughes. Caryl, beth yw dy gwestiwn di? Diolch yn fawr. Gyda costau cynhyrchu bwyd wedi cynyddu ar gyfartaledd o 45% dros y blynyddoedd diwetha, a nifer y fudiadau yn dweud bod crisis ar y costau ffermio. Sut mae'n mynd i'r addel ar y costau cynyddol yma? Diolch, Caryl. Cyn bod ni yn clywed wrth y panel, gai ofyn i ti roi syniad i ni, ro flas i ni o'r costau mae ffermwyr yn wynebu ar hyn o bryd? Ie, jyst ar y ffarm ni adre, mae costau cynnyrchu mewn, y gwellt, y bwyd, y peth yn costau, ac heb sôn am y llogau hefyd, ar y pres dyn ni'n benthyg os dipyn yn ôl i gael symud ei busnes ymlaen, mae cost yna'n codi wan, ac efo, mae gen i frawd eisiau dradre i ffarmio hefyd, ond mae cost o gael o adre wedi cynyddu, di'r ffarm yn gallu cynnal mwy na un teulu ar y funud, fel oedd o yn nôl yn y 1930s, ond yn gallu cael 2-3 teulu mewn un tŷr ydyn nhw ac yn byw fel la. Oeddi hynny ddim yn bodloni ddim mwy, ond mae angen y staff na ar ni adre i gallu ffarmio. Costau ffermio. Unrhyw un arall fan hyn yn gyfarwydd ar costau yma. Pwy arall sydd yn gweld costau yn cynyddu? Reit yn y cefn fyna, aros i'r maic eich cyrraedd chi, na fe? Mae'n ffarm ni'n ffarm fynydd. Mae'n costau ni yn gynyddol yn cynyddu. Yn anffawd yw yn anffodus bod ni'n gorfod torri nôl er mwyn cwrdd o'r costau hynny'n gyson, a dim ond hyn a hyn o dorri nôl mae dyn nhw'n medru wneud, ac ni wedi gwneud yn nawr ar 10 mlynedd ar 20. Ond yn fwy na hynny, fi'n credu i ni'n parhau i gynhyrchu cynnyrch gwbl hanfodol graidd, a'i werthu fe bron o bod dan bris y farchna, dan pris i gynhyrchu fe. Tra bod hynny'n bodoli, oedd yn hen system ni oedd i fewn i Ewrop, oedd mi oedd y system yn un dadgolledi ni am wneud hynny. I ni bron o bod wedi anghofio'n llwyr bod angen wneud hynny nawr. Ac yn anffodus, tra yn bod ni'n dal i gynhyrchu cynhyrchion craidd, a'i gwerthu nhw ar bris, mae teuluoedd yn medru fforddio, achos os i ni'n mynd i gynyddu pris bwyd, byddwn nhw'n methu fforddio rent, byddwn nhw'n methu fforddio morgais, byddwn nhw'n methu fforddio prisau hynny. Y cwmnïau hynny sy'n elwa ar y ffaith bod ni'n gwerthu dan pris dylen ni fod yn gwerthu fel arfer. Tan bod rhywbeth yn dod mewn i ddigolledi, tan bod hyfalu ar hynny, wy'n credu bod y ffaith bod yn costau ni, hyd yn oed yn aros fel maen nhw nawr, yn mynd i fod yn rhywbeth andwyol reit. Diolch yn fawr, chi'n sôn am Ewrop fyna a chostau bwyd fe ddewn ni i drafod rheini mewn mwy o fanylder maes o law. Ond rwch syniad i fi o'r costau yna, unrhyw beth arall, beth yw'r pethau yna sydd wedi cynyddu? Ie. Pwysau gwrtaeth ydy mi fyny, mae problemau yn y byd, a mae hwnna'n effeithio ar beth sy'n digwydd yma efo pethau dyn ni'n cael mewn fel gwrtaeth a golew, a'r ddau beth yna ydy effeithio'n drwm iawn ar ffermio.
A chi fyna hefyd? Wrth gwrs, mae periannau wedi costi tipyn mwy nawr o gost o beth oedd cael o blaen. Ewch chi'n o'r 20 mlynedd, a byddech chi'n gwerthu rhyw 100 o wyn, a byddech chi'n prynu tractor neu falle pick-up newydd. Ond erbyn heddi, ydych chi'n mynd dwbl, 3 gwerth cymryd yna o werthiant defyd neu wartheg a mwyn dod i ben a prynu y periannau yma mewn. A ni fod mynd mwy effeithiolrwydd, a ni mwy effeithiol nawr na ni wedi bod eriod fel cynhyrchu bwyd, a dyn ni'n llai o arian ar ôl yn y pocedi ni. A mae safon byw nifer o ffermwyr yn tipu nis na dde person gyffredin yn y wlad yma. Na fe, wel, Llyr Griffith yn mynd i ddod yn syth ato chi. Chi wedi clywed y costau, chi wedi clywed y pryderon fyna. Beth ych chi'n mynd i wneud amdano? Wel, mae'n ddarlun heriol, a fel i ni wedi clywed, mae yna lot o ffactorau sy'n dylanwadu ar hynny, sydd i hwnt i reolaeth nifer ohono ni. Mae nhw'n broblemau rhyngwladol, pan mae yna ryfel yn rhyw Crain, i ni'n teimlo'r effaith yn syth yng Nghymru, pan mae'r cilfor Hormuz yn cael, i ni eto yn teimlo yr effaith yn syth. Felly mae yna ddarn o waith, dwi'n meddwl, i drio isolatio'n hunain o'r rhai o'r grymodd yna drwy dyfu marchnadod domestig, Cymreig a Phrydeinig ar gyfer peth o'n cynhyrchiant ni. Mae yna sawl agwedd i'r cwestiwn, a mae yna sawl ateb o gynlyniad i hynny fydden ni'n gweud. Mae hynny'n un ohonyn nhw. Mae eisiau edrych ar drio cynorthwyo ffermwyr i gynhyrchu yn fwy effeithlon, a bod yn fwy cynhyrchiol. Mae yna un agwedd o'r cynllun ffermio cynaladwy fydd yn agor nawr diwedd mis yma. Fydd yn grant cyfalaf ar gyfer peiriannau a'r cyfarpar sydd angen ar ffermwyr i helpu gyda felly'r broses o trio bod yn fwy effeithiol a gallu gwneud mwy gyda llai hefyd. Mae hwnna'n rhywbeth sydd ddim yn hawdd. Mae'n hawdd i wleidydd i weid na mewn stiwdio fel hyn, wy'n gwybod. Ond mae yna le i ddefnyddio arloesedd ac ymchwil a datblygu mwyn trio gallu bod yn fwy effeithiol hefyd. Ond y pwynt arall dwi yn meddwl yw, i ni'n colli gormod o werth y bwyd wedyn pan mae'n dod i brosesu. Mae eisiau cadw mwy o brosesu yn lleol, cadw'r bint yna'n lleol yn cylchdroi o fewn yn cymunedau gwledig ni. Felly mae hwnna'n rhan o'r ateb hefyd. Felly mae yna wahanol strands, dwi'n meddwl, i'r approach sydd eisiau arno ni. A fydd e ddim yn hawdd i dynnu bopeth at ei gilydd, ond yn sicr le mae'r Llywodraeth yn gallu helpu, mi fyddwn ni'n trio gwneud. O'n i'n jyst yn, hyn o'n i eisiau gofyn, ni wedi gweld Andy Burnham, y prif weinidog newydd, y prif weinidog y Deyrnas Unedig. Mae wedi bod yn ei swydd am ddeuddydd, a mae wedi cyhoeddi yn barod bod e'n mynd i dorri VAT, treth ar werth, ar arfiliau trydan. Mae wedi cyhoeddi hwnna'n barod. Os yna rhywbeth allwch chi wneud yn Llywodraeth Cymru fydd yn mynd i'r afel ac yn cael effaith uniongyrchol fel hynny? Wel, yn amlwg mae'r pwerau sydd gyda ni wahanol iawn i'r pwerau sydd gan brif weinidog y Deyrnas Unedig, ond mae cynlluniau buddsoddi yn y diwydiant yn rhywbeth i ni yn gallu wneud, rhywbeth i ni yn ei wneud. Mi gyhoeddon ni ddiweddar hefyd cynllun buddsoddiad benthyciadau i'r diwydiant hefyd ar raddfa fenthyg isel, gyda thaliadau nôl yn hyblyg i adlewyrchu natur y diwydiant o ran taliadau tymhorol ac yn y blaen. Felly, le ni yn gallu bod yn hyblyg, le ni yn gallu camu mlaen a chynorthwyo, mi newn ni hynny. A felly bod e ddim wedi digwydd i'r graddau bydden ni gyd wedi dymuno yn y gorffennol, ond yn sicr mae yna gyfle nawr, a ni wedi bod yn yr ôl ers 2 fis felly i ddechrau symud i'r cyfeiriad na yn fwy penderfynol. Fflir, Robert, gai ddod â chi mewn fan hyn. Effaith y costau yma ar y ffermwyr. Beth yw'r hyn i chi'n ei weld a'r hyn i chi'n ei glywed am yr effaith, yr effaith bersonol o bosib mae'r costau yma'n cael ar ffermwyr? Ie, so'n union fel ddedodd Caryl. Mae gennym ni fferm deurywiol yng Nghanolbarth Cymru. Dwi'n gwybod mynd allan i weithio, dwi'n methu gweithio llawn amser ar y fferm adre. Ond mae'r costau cynhyrchu, mae'n iawn dweud wneud mwy efo llai, ond mae pwysau ni arall gyfeirio i gallu cario'r busnes ymlaen, ond mae yna hefyd straen, so mae access i ni yn croesi'r rhan fwyaf o dulliau arall gyfeirio allan, y costau o gwneud hynny, a wedyn ar ôl daliadau cyn i chi hyd yn oed dechrau wneud profit. Dwi'n meddwl bod rhaid i Llywodraeth Cymru gwrando efo ffermwyr a wneud rhywbeth amdano a bod yn gefn i gwerthu'n stori a'n cynnyrch. Sam Curtis, beth newch chi o'r sefyllfa fel mae ar hyn o bryd? Wel, mae fe'n drist o dorgolonus y pwysau mae'r diwydiant amaeth o dan ar hyn o bryd. A os ni'n edrych ar y cyllideb amaeth, sy'n nhw hynny wedi gweld twf ers 2016, dylse fe fod gyda chwyddiant lan rwle tuag at 500 miliwn, ond rownd 338 miliwn yw ar hyn o bryd. Mae hwnnw arian sy'n cael ei busoddi mewn i ffermwyr. Ys dim ffermwyr yn eistedd ar arian. Maen nhw'n busoddi, maen nhw'n prynu'r pethau newydd, mae'r blant yn mynd yn ysgol
trigolion lleol, Cefn Gwlad Cymru, maen nhw'n gweld twf os mae yna arian gyda ffermwyr yna ble mae'r cymunedau gryf yn dod o. Ond mae'r pwysau sydd ar y sector ar hyn y bryd yn dod o'r bob ochr. Be sy'n digwydd yn San Steffan, be sy'n digwydd yn lleol a Tramor hefyd. A wedodd Fflir yn gywir ar allgyfeirio enghraifft. Mae mor gymaint o ffermwyr nawr i allgyfeirio mewn i bythynod a pethau fel ni, a wedyn mae polisi yn dod mas ar 182 o noson yn boeni a cosbi ffermydd ochr ni. So, pob amser mae ffermwyr yn trial cymryd stepau mlaen a bysoddi a tyfu a creu swyddi a gofalu ar ôl y cymunedau lleol, mae rhywbeth yn bwrw nhw'n ôl, sef y tywydd a pethau son nhw gallu reoli drosto. O'n i'n mynd i holi beth sy'n gallu cael ei wneud i atal hynny? Gweithio gyda'r sector, a mae'r iaith, gwedau hwn gyda Llyr yn eistedd drws nesaf i fi, mae'r iaith sydd yn dod mas o'r llywodraeth newydd yma yn peth da, mae rhaid roi rhyw fath o gobeith i'r sector, a dwi'n croesawu hynny o tu fas y Senedd dyddiau yma, ond mae rhaid rhyw fath o gobeith i bobl ar diwydiant newydd, gweld y ffermwyr ifanc newydd ma, a oes gobeith iddyn nhw yn mynd mewn i'r diwydiant, a oes dyfodol iddyn nhw, a na ble fi'n poeni ar hyn o bryd, mae'r sawl teuluoedd yn meddwl, chymod beth, mae sector arall angen i chi mynd mewn i fel chi, mynd i wneud rhywbeth arall os dim dyfodol yn amaeth yng Nghymru, a mae hwnnw'n torri'n ngalon ni. Sôn am obeth fyna, na i droi atoch chi gynulleidfa. Ydych chi'n teimlo yn obeithiol am ddyfodol y diwydiant fan hyn yng Nghymru? Chymod, sôn am y costau, ond os na obeth? Beth yw'ch teimladau chi? Gareth? Gobaith bob amser, a mae yna siarad call yn dod o'r Senedd, a mae'n braf cael clywed llais sy'n dall amaeth. Mae'n bwysig iawn i ni gydweithio fyd. A mynd yn ôl i allgyfeirio, da ni wedi allgyfeirio efo tours, immersive tours, dod Americanwyr, acw. Mae yna lot o ffyrdd mae'n rhaid i ni feddwl sut i all... Ond dylia bod lot o ffarmwrs ddim yn mynd i wneud hynna. Dylia bod i ffarm deuluol nhw yn mynd i wneud digon o bres, dda Carol, i ddod â'i brawd adra, i fyw ac i wneud bywoliaeth da yna. A deud y gwir, dylia bod ni'n cael handouts o hyd chwaith. Dylia bod ni'n medru sefyll ar ei traed ni hynny, a dylia bod pobl yn talu pris teg am bwyd. Mae bwyd rhy rhad. Mae rhy rhad. A dwi'n gwybod bod cigeidion a cigoen wedi bod yn gwerthu dda. Ond wedyn mae pobl yn cael un o'r cynnyrch gorau maen nhw yn y byd. Yn y byd. So mae'n iawn iddyn nhw dal amdano fo. Ond mae rhaid i ni hefyd dangos i bobl sut da ni'n cynnyrchu'r bwyd na, a mae gen Hybu Ci Cymru le i chwarae yma na, mae gen Visit Wales yn lle i chwarae, mae pobl na, dwi'n meddwl bod nhw wedi bod yn gwerthu cynnyrch a Cymru digon da yn y meddwl i, a mae eisiau newid pethau, a mae yna jans da wan efo llywodraeth newydd. Ond yn gwybod llaw yn codi fyna hefyd, ie? Ie, personol, dwi'n teimlo, mae eisiau darganfod ffordd i gwanhau cryfder y supermarkets. Nhw sy'n cynnyrchu, nhw sy'n rheoli popeth i ni'n tyfu a popeth mae pobl yn bita. So mae eisiau gwanhau cryfder nhw. Nhw nath dweud wrth y llywodraeth i benni ar y Milk Marketing Board a gwanhau nhw, i gorfodi nhw i torri lan. A i fi'n teimlo bod yr Tesco's a'r Safeways mae nhw yn rheoli popeth a mae eisiau gwanhau cryfder nhw. Llyr Griffith, fi'n gwybod chi wedi sôn chi'n newydd ddechrau fel petai, ond os rhywbeth allwch chi wneud am hyn? Mae lot o hyn tu hwnt i'ch gallu chi, ond os rhywbeth allwch chi wneud? Wel, o ran y sector fwyd a diod yng Nghymru, mae gyda ni stori ardderchog i'w adrodd, heb os na goni bai. Mae e werth 28 biliwn o bunnau y flwyddyn i GVA yng Nghymru. Mae e'n cynrychioli drwy 220 o filodd o swyddi yn economi Cymru. Mae hynny yn un o bob 6 job yng Nghymru gyfan. Felly dyna yw arwyddocad a sylwedd a swmp y sector. A wrth gwrs, mae'r cwbl yn seiliedig ar y bobl sy'n ystafell fan hyn, y ffermwyr sy'n cynnyrchu y cynnyrch yna. A mae Gareth yn ei pwynt teg, mae prisiau bwyd wedi bod yn artificial o isel, ond wrth gwrs, dyna yw reality costau byw dyddi hyn, a dyna yw disgwyliad y cwsmer. Felly mae yna gydbwysedd i'w daro, ond i fi, po fwyaf, y mantra i fi yw cynnyrch lleol, prosesu lleol, caffael lleol hefyd. Mae public procurement ar ôl mawr i chwarae. Os ydyn ni o ddifri ynglyn â tyfu'r sector, wel mae rhaid ni ddechrau wrth yn trad yn hunain a sicrhau bod mwy o gyrff cyhoeddus yn prynu fwy o gynnyrch Cymreig. Eto, i gadw'r bint yn troi yn yr economi leol. Dwi wedi gwneud y gymhariaeth, mae economïau lleol yng Nghymru fel bwced o ddŵr, a mae gormod o dyllen o fe, mae'r cyfoeth yn llifo mas. Mae rhaid ni blygo'r tyllen i gyd, cadw'r bint yn troi, achos mae return on investment ar bob pint sy'n mynd mewn i amaethyddiaeth, wrth gwrs yn 7, 8, 9 pint. Felly mae hwnna'n sylweddol iawn iawn.
Caryl, fi'n mynd i ddod nôl, ti'n nath ofyn y cwestiwn. Be neidio o'r hyn ti di glywed? Ti'n teimlo rhyw fath o beth o'r hyn ti di glywed? Mae'n ofyn yn dod, a fel mae pawb wedi dweud, mae'n lais gwell dwi'n teimlo yn dod allan o Llywodraeth Cymru, a mae hynny yn beth positif iawn dwi'n teimlo. A just gobeithio, newn ni weld o'n digwydd. Dyna'r peth, mae'n iawn, di'r geiriau a siarad a dweud, ond gan i weld os di'r tyll yna'n cael ei llenwi yn y bwced na. Na fe, her i chi fyna te, llir. Na fe, na fe, fe symudwn ni mlaen at yr ail gwestiwn sydd dan ni nawr, ac mae'r ail gwestiwn na yn dod gan Owain Davies. Owain, beth yw'r cwestiwn? Helo. Nid yw'n nghenedlaeth i wedi gweld cyfnod lle nad oedd ffermio yng Nghymru dan fygythiad cyson gan y diciau neu TB. A welwn ni fyth ddiwedd i heriau TB, ac os y gwnewn, wel y cwestiwn mawr yw sut. Diolch am dy gwestiwn di, Owain. Gai ofyn i ti, beth yw dy brofiad di o TB, o ddelio a TB? Wel, rwy yn ffarmio gyda'n rhieni ar fferm Odro Fechan, a dwi wedi gweld bron i dreian o'r fiches yn cael ei golli mewn blwyddyn unwaith. Mae'n dor calonis pan i chi'n gorfod gwthio gwartheg ma'ch teulu chi wedi bridio am ryw 60 mlynedd. Ar diwedd hynny yw i gwthio nhw i gael ei difa i fyny lori, a dwi'n perthyn i cenhedlaeth datganoli gyda llaw, sydd heb weld dim yn wahanol. Ni yn byw o flwyddyn i flwyddyn yn ofn y prawf hynny. Ni wedi gweld addewidion ac ni wedi gweld targedau yn cael ei gosod, ond ni wedi clywed targed unwaith eto, ond gyda'r llywodraeth bresennol hyd yn oed mewn lle, mae yna rai ffermydd wedi gweld 2 brawf. Ni'n cofio mae yna 60 diwrnod sydd i'r sawl sydd wedi cloi lan eto. Felly mae'r cynlluniau yna, ond nawr yw'r amser i weithredu. Diolch, Owain. Jyst i ni gael syniad o raddfa'r broblem. Gai ofyn i chi godi'ch dwylo os ych chi wedi cael eich effeithio gan TB ar eich ffermydd chi? Sawl rhyw hanner fan hyn o'r gynulleidfa. Mae yna'n dipyn o beth. Gai ofyn, Hedydd, gai ddod ato chi o chi'n codi'ch llaw yna. Siwt mae TB wedi effeithio ar eich farm chi? Llynedd wnaethon ni colli 194 o ddagwdro. Yn y 3 test diwetha, ni wedi colli 28. Dyw e ddim yn gwella, dyw e ddim yn mynd. Mae'r effaith, dim jyst yr effaith ariannol ar y busnes, ond yr effaith emosiynol ar y teulu gyfan. Amser hyn llynau, o'n i gyd fel teulu yn man tywyll iawn. O'n i'n nabod ffrind oedd yn gyda DPJ, nath hi awgrymu i ni a o'n i eisiau help. O'n i'n meddwl jiw na, i ni'n iawn. Ond sim gas dy fi weid, mae fi ar gwr wedi cael counselling am 6 mis. Mae fe wedi helpu lot o ni i delio gyda beth i ni gallai delio gyda gadael pethau fynd, gyda pethau sy'n mas o'n dwylo ni, ond synau'n meddwl bod y Llywodraeth yn sylweddoli faint o effaith mae hyn yn rhoi ar teuluoedd. Dim jyst yn ariannol, meddyliol, maen nhw'n gweud, mae fe tu fas y tŷ. Mae fe'n dilyn chi i'r gwely bob nos. Chi ffili cysgu, mae fe'n ofnadw. A beth i ni wedi gweld mae'r cyfathrebu rhwng yr Animal Health Department a ni, mae eisiau well cyfathrebu. Mae ces vet gyda ni, mae o Cheshire, ni wedi colli gwmynt o hyn a dda, so ni wedi gweld hi, so wedi bod mas ar y ffarm. Mae o dramor, dyw hi ddim yn deall ni, dyw ni ddim yn deall hi. Mae lot o pethau'n cael eu colli yn y translation. Siwt allith hi, mae eisiau mwy o pwerau ar yn milfeddyg ni, sydd gyda ni bron y bod bob wythnos yn ganol lloia, nhw sy'n deall ni, dim rhywun sy'n eistedd yn swyddfa yn Cheshire a ddim yn gwybod dim am y sefyllfa ni. Diolch, Edydd. Diolch am rannu hwnna. 194 yn nifer sylweddol, sobreiddiol. Llaw wedi codi yn y cefn fyna. Dwi'n milfeddyg yn hunan, wedi bod yn gweithio yn sector am ffermio a gyda gwartheg, a wedi bod yn gwneud profion TB a gyda'r clients ar y ffermwydd am nifer iawn o flynyddoedd, a gallai ddweud bod y moment am y tro cyntaf chi'n datgelu reactor ar ffarm yn ystod y prawf TB croen. Mae fe'n cael effaith ar y ffarmwr, ond mae fe un o'r tasgau mwyaf anodd iddo ni fel milfeddyg i orfod dweud y newyddion
drwg wrth y ffarmwr, a dwi'n cytuno yn llwyr gyda'r siaradwr cynt. Mae yna gyfle nawr, a mae yna esiamplau da, enghraifft gyda'r prosiect TB yn Sir Benfro, lle mae'r milfeddyg lleol a'r ffarmwr wedi cael pŵer fel bod nhw'n cael mwy o ryddid i reoli'r afiechyd ar y ffarm a delio â TB mewn modd sy'n debyg iawn i afiechydon eraill ar y ffarm. Enghraifft Ionis disease, mae lot o bethau yn gyffredin iawn rhentyn nhw ac yn sicr gyda'r ffermwyr yn Sir Benfro lle mae'r prosiect wedi bod, mae'r milfeddygon a'r ffermwyr wedi bod yn eistedd lawr gyda'i gilydd yn cael cyfle i siarad. Mae bron yn bod fel Alcoholics Anonymous ar y tro cyntaf, pawb yn dod allan gyda'r emosiwn i gyd, ond mae yna lot o emosiwn yna, ond hefyd ar ôl hynny, mae yna gyfle i'r ffarmwr a'r milfeddyg i weithio gyda'i gilydd i wneud gwellannau ar y ffarm. Gret. Diolch yn fawr iawn. Wel, Llyr, chi wedi clywed y profiadau yna. Be chi'n mynd i wneud? Wel, mae gyda fi ffrindiau a perthnasau sydd wedi bod trwy'r felyn, a'r cysgod tywyll na sy'n cael ei taflu drostyn nhw. Mae e'n le erchill i fod a fydden ni ddim yn dymuno fer unrhyw un a dwi'n benderfynol o fynd i'r afel a hwn fel un o'r blaenoriaethau clir. I ni wedi gweud yn glir, mae'r bwrdd Rhaglen TB gafodd ei sefydlu flynyddoedd yn ôl, wedi bod yn edrych ar hyn, mae grŵp cynghori technegol yn edrych yn benodol ar fywyd gwyllt ar hyn o bryd, a dwi wedi gweud mae rhaid ymladd y clwy yma ar dri ffrynt. Ymhlith da byw, wrth gwrs, ymhlith pobol ond yn y bywyd gwyllt hefyd, oherwydd ni'n gwybod allwch chi gael gwared yno fe o dda byw, ond os ydw i dal yn troi yn... Wel, mae yna wahanol atebion i wahanol gyd-destun fydden ni'n gweud, mae hwnna'n sicr yn un opsiwn. Os ych chi mewn ardal lle mae yna lefel uchel o TB, mae yna un math o approach fi'n credu sy'n rhaid i chi i fabwysiadu. Os ych chi mewn ardal sy'n rhydd o TB, wel felly bod vaccineiddio i gadw mas yn opsiwn. Mae rhaid edrych ar y dystiolaeth, mae rhaid edrych ar yr opsiynau. Dwi ddim yn mynd i gerdded bant os ydy'r dystiolaeth yn gweud bod angen symud i reoli yr boblogaeth yn y bywyd gwyllt. Fe ddath Elin Jones, wrth gwrs, pan oedd hi yn agos iawn at yn agos iawn. Ydy pethau wedi newid ers hynny, neu dyna'r un trywydd? Wel, y broblem yw bod nhw ddim wedi newid o safbwynt y canlyniadau, ynddo fe? A mae hynny, os rhywbeth yn gweithio ni, bod yr strategaeth presennol ddim yn gweithio. A ni wedi ymrwymo i ailweithio y strategaeth yna mwyn cael rhywbeth sydd yn nes at gyflawni y target. Mae gyda ni target, wedi bod ys blynydde o Gymru fod yn rhydd o TB erbyn 2041. Mae'r bwrdd Rhaglen TB wedi gwneud yn glir ar y trajectori presennol, fyddwn ni'n mhell fewn i'r 2050 cyn bod ni'n dod yn agos at hynny. I fi, dyw hynny ddim yn dderbyniol. Dwi ddim eisiau bod ni'n llusgo trar a ffindio ni'n mewn 10-20 mlynedd dal yn cael yr un sgwrs. Dwi wedi bod yn aelod o Senedd ers 15 mlynedd mewn gwrthbleidiau, yn gwrando ar Llywodraeth yn gwneud datganiad blynyddol ar TB. Mae'r datganiad roddwyd flwyddyn diwetha mwy neu lai union rhyw peth ar roddwyd 15 mlynedd yn ôl. I ni'n mynd row mewn cylchoedd, a mae rhaid ni dorri'r cylch dieflig yna, a mae yna sawl ffordd o wneud hynny, ond mae delio gydag mewn bywyd gwyllt yn un ohonyn nhw. Ond bydde rhai falle yn gweud, chi yn y portffolio yma yn Rhaid Cymru am y tro cyntaf yn 2018 pan ddeithwch chi yn cysgodi. Os bosib erbyn hyn i chi'n gwybod beth sy'n angen wneud, chi wedi bod wrthi yn y portffolio yma, pam fod angen adolygiad arall, pam nag chi'n gwybod beth sy'n angen wneud erbyn hyn? Wel, os ys gwleidydd yn troi lan ac ar ôl 8 wythnos o fod mewn pŵer yn gweud wy'n gwybod beth sy'n eisiau wneud, ni'n mynd i sorto hyn mas, allai garantio chi fydd bobl eraill yn gweud, wel na, chi'n meddwl bod chi'n gwybod, a mae yna fwy i'r darlun na hynny. Mae yna arbenigwyr byd eang ar y grŵp cynghori sydd wedi cael ei sefydlu edrych yn benodol ar fywyd gwyllt. Mae nhw ar fi'n dod â chyngori ni o fewn wythnosau felly mis na ddau nesaf yma. Fyddwn ni'n cyhoeddi hwnna gyda llaw, fel bod pawb yn gallu weld i ni gael y drafodaeth ehangach na sydd angen i gael. A mae rhaid ni wneud hyn yn iawn, oherwydd gyfeirio chi at Elin Jones, wrth gwrs, ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae yna heriau cyfreithiol yn mynd i ddod, i ba bynnag cyfeiriad i chi mynd ar hwn, ac oni bai bod y broses yn cael ei dilyn yn llawn, a bod chi'n gallu dangos tystiolaeth bod y penderfyniadau wedi cael ei gwneud ar sail wyddonol ac ar sail y dystiolaeth, yna mae'n golygu fydd hi'n cymryd blynyddoedd lawer i chi allu symud ymlaen ar unrhyw un o'r ffrynts yma. Felly, wneud yn iawn mwyn mynd i'r afel â hwn unwaith ac am byth. Sam Curtis, o'n i'n gweld chi yn siglwch pen pan nath Llyr sôn am y darged na, 2041.
cyn llywodraeth, we ddim want da nhw i gael gwared o TB yng Nghymru. We nhw ddim want, we'r llir yn hollol gywir, we'r iaith we nhw'n ddefnyddio, dim ond reoli drosto beth wydd yn digwydd mewn wartheg a bywyd wyll, nid y bywyd wyll, ond nawr dwi'n teimlo bod yna rhyw fath o want, welon ni hynny yn y siambr yn gynharach yn wythnos diwethaf, gyda'r pleidlais dros Moch Deiar, wel Dabyw a bywyd wyll hefyd. Mae hwnnw'n peth dda i dod â popeth at ei gilydd, achos mae rhaid mynd i'r afael ar hwn yn pob sector sydd yn holl bwysig. A mae yna bach o beth gyda'r prosiect Sir Benfro, helpus i seto hwnnw lan pan wy'n ni yn y Senedd, achos mae fe'n rhoi reolaeth nôl i'r ffermwyr i gweithio gaddau. Dim glywed bethau o'r meddygfod sy'n nhw'n gweld fel yn Cheshire neu ble bynnag. Maen nhw'n gweithio gyda meddygfod lleol, mynd i'r afal a fe, a mae hwnnw'n peth da, ond os nad yw e gael gwared yn y bywyd wyll ar un amser, chi'n gweithio gyda un fraich tu ôl eich gefen, a dim hwnnw'n deg, ni'n sôn am y cumulative effect sydd ar y diwydiant amaeth ar hyn o bryd. Os yna un beth gall y Llywodraeth newydd sorto mas yn y 4 mlynedd nesaf, wedyn ni TB yw'r peth gorau gallwn nhw'n wneud i roi rhyw fath o obeth i'r sector sydd long overdue. Fflir, beth benewch chi o hyn? Ydych chi o blaid difam Moch Deiar? Ynddo, dwi'n meddwl bod rhaid ni hefyd cofio, dwi'n dysgu dros y ffin yn Lloegr, a mae gwahaniaeth mewn polisi yn dorgalonus o rhan ffermwyr yn Cymru yn treu gorau i delio efo'r sefyllfa, sydd ddim jyst yn cael financial effect, ond fel soniwch chi o blaen, ar y ffermwyr eu hunain, dwi'n meddwl bod rhaid i ni edrych ar polisi trawsffiniol i drio wneud o'n deg ac i dod i diwedd y sefyllfa. Llaw wedi codi fan hyn, Gareth, ia? Dwi'n mynd i fod yn onest, mae yna orboblogaeth o Foch Deiar. Mae yna orboblogaeth o'n nhw. A dim bod nhw jyst yn effeithio teuluodd hefyd a miloedd o wartheg yn cael ei lladd. Mae lot o bywyd gwyllt eraill yn cael ei golli. Mae'n bwysig i ni sbio ar bob dim yn mynd ymlaen. A mae gen Pawb ofn yr gair o tynnu'r niferoedd lawr o y gair cyl, cyl the animals. Ond, os yna orboblogaeth, mae yna broblem yn does. Mae yna broblem yn rwla. A dim ots be da ni'n cael, dwi wedi bod yna fo, ond dim patch a be maen nhw wedi bod. I deulu fel a fynd drwyddo fo, mae o'n afiach a dylio bod o ddim yn digwydd dyddi yma. A dy'r test ddim yn ffantastig. A da ni'n cael y gwartheg ma'n dol, y reactors, a ti'n cael nhw non-conclusive. Mae pethau fe i gyd yn neu chdi peidio cysgu nos, codi'n bora, a pam mae'r 3 diwrnod na y testio, mae deuluodd yn mynd yn sal, maen nhw'n mynd yn sal, a wsnos a cynt y testio. Ti'n mynd teimlo chdi dy hun, ti yn really poeni. A da ni'n gwybod bod yna Foch Deiar yn bob man, da ni'n gwybod bod yna, ond mae yna orboblogaeth, a mae eisiau sbio ar hwnna. Diolch. Ni arfer gweld yn cyn llywodraeth yn bysoddi mewn elusen fel DPJ, diolch beth wyn nhw'n neud ni, ond ar un adeg, y polisi nhw wydd yn creu y broblem yn y lle gyntaf. Felly mae angen hwnnw newid fyd i cydweithio rhwng y ddoi i gael gwared o hwn. Diolch, Hedyn, gai ddod nôl ato chi. Be newch chi o'r hyn chi wedi gweud? Be chi eisiau gweld? Achos oedd eich stori chi yn un bwerus dros ben. Wel, byw mewn gobeith a bod Llywodraeth newi gyda ni'n Caerdydd, mae bach mwy o beth dyn ni bod nhw'n mynd i grondo. A jyst gwell cyfathrebu a bod mwy o pwerau gyda ni na bod dwylo ni wedi cael ei clymu tu nôl yn cefnau a ni goffod wneud beth mae'r gyfyrddin Animal Health yn gweithio ni a pallu plygu. Ni wedi gatho ni cyfarfodydd, ond rhaid i ni prynu gwartheg nôl achos wedi colli gwmynt o gwartheg. I ni'n cael arian am y fuwch, ond so ni'n cael yr arian am y llath i ni wedi colli. Mae'r mortgage rhywun peth bob mis. Mae talu rywun i odro rhywun peth. So ni'n talu llai i rywun i odro 200 yn llai o dda. Ni still goffod talu rhywun peth. Mae'r colledio na yn ofnadw a jyst yr red tape ofnadw. Mae eisiau gwell cyfathrebu rhwng y vet ni a gyfyrddin. Llyr, ydych chi'n gallu rhoi addewid? Wel, mae'r darn cyfathrebu yna yn bwysig. Dwi yn ymwybodol bod rhai o'r elusennau iechyd meddwl wedi bod yn gweithio gyda y Llywodraeth i wella, ond neges fi'n glywed yw bod rhagor o waith angen. Ond os na addewid bod hyn yn mynd i newid, bod hyn yn mynd i wella? O bendant yn yw, wedi gweud, mae yn blaenoriaeth fel o Sam yn gweud, hwn yw'r cysgod tywylla sy'n cael ei dwlu dros deuluodd fferm. Nid dim ond yr elfen ariannol fel chi'n gweud mor bwysig yw hynny. Mae e'n ei bobl yn sal ac yn wath hefyd mewn rhai amgylchiadau a mae rhai mynd i'r afel hwnna. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cyfraniadau. Sori, ni wedi redeg mas o amser achos mae'n amser i ni fynd am egwyl fer nawr, felly dewch nôl ato ni ar ôl y toriad.
nôl i Pawb a'i Farn o faes y sioe yma yn Llanelwedd. Heb oedi, fe ewn ni yn syth ymlaen at ein trydydd cwestiwn ni, ac mae'r cwestiwn hwnnw yn dod gan Rhys Jones. Rhys, beth yw'r cwestiwn? Diolch. Pam fod gymryd y gynnerch yn cael ei mynforio i Gymru pan i ni fel ffermwyr Cymru yn cynhyrchu bwyd o safon uchel yn barod? Diolch Rhys. Cyn bod fi yn mynd at y panel, fi'n mynd i ddod at y ti a herio ti ychydig bach o bosib. Ydy ni yn cynhyrchu digon o fwyd yma yn Cymru? Wyt ti'n credu hynny, bod ni yn neud na? Falle ddim yn Nghymru, ond yn sicr yn Prydain. Ac yn bendant, dwi'n meddwl bod eisiau torri lawr yr food miles, achos fel i ni gyd yn yr ystafell mae heddi yn gwybod, mae ffermwyr Cymru a ffermwyr Prydain yn cynhyrchu cynnyrch o'r safon gorau yn y byd. A rwy'n meddwl dylai bod ni'n cefnogi pobl lleol, busnesau lleol a ffermwyr lleol wrth gwerthu y cynnyrch nhw. Diolch. Llaw wedi codi fan hyn aroswch eilad i'r meicroffon eich cynnyrch chi fan hyn. Beth hoffech chi weid? Dwi'n credu o safbwynt cynnyrchu bwyd, ysdrychwn ni ar y nifer o wartheg beef sydd yn Deyrnas Unedig wedi cwmpo rhyw 29% ers y flwyddyn 2000. A mae'r nifer o ddefed hefyd wedi syrthio rhyw 14%. Mae hynny'n golygu bod critical mass ddim yna, a mae hynny'n bryderus iawn o ran cynnyrchu bwyd. A fi'n credu bod ni gyfrifoldeb moesol hefyd o ran newid hinsawdd, bod ni'n cynhyrchu ar gyfer ardaloedd yn y byd sydd falle ddim yn mynd i gallu cynhyrchu'r bwyd o safon uchel, a sydd yn bwysig iawn i bobl o ran i maethlondeb yn nhw hunain a iechyd pobl hefyd. Diolch. Sam, dwi am droi ato chi, achos wrth gwrs mae pethau wedi newid ers Brexit yn do, a'ch plaid chi oedd wrth y lliw pan ddath Brexit. Felly mae'n rhywfaint o fai fyna, ond be newch chi o'r sefyllfa? Wel, fai o'r Brexit, sa'n siŵr am ni, achos mae mewnforio a allforio. Yn gynharach o'n i'n sôn am allforio o bwyd Cymraeg i llefydd eraill, a mae hwnnw'n holl bwysig, a mae yna bris dda ar hynny i'r Middle East, i'r Far East, er enghraifft. So mae hwnnw'n peth dda. Ond os ni'n edrych ar beth sydd wedi newid, sef seasonality, Oedden fe'n gywir bod dros y Nadolig ni'n gallu cael mefus gael ei mewnforio o llefydd eraill, achos mae pobl moyn mefus. Amser maith yn ôl, mae pobl yn gwybod beth maen nhw'n arfer gael llysiau yn ystod y flwyddyn, ond achos nawr mae pobl moyn popeth 360 diwrnod y flwyddyn, mae hwnnw wedi newid beth mae'r supermarkets yn ei gwerthu a pethau fel ni. Ond mae yna cyfle i ddod fel, mae Llyr wedi gweud yn gynharach, cadw'r pethau'n lleol, achos mae'r safon dan ni mor dda, ond ni wedi gweld o 80%, bron 80%, wedi ni arfer fod lawr i 60%, a mae pobl fel Jeremy Clarkson, wario teg iddo ar Clarkson Farm, yn dangos pa mor bwysig yw i cynhyrchu'n lleol, cadw pethau'n lleol, a na ble dwi'n credu mae yna cyfle i Gymru achos y stori dda sydd ganddo ni yn ein diwydiant amaeth, ond hefyd yn y safon sydd da ni yn y diwydiant a'r cynnyrch hefyd. Llyr, Griffith, beth yw'ch cynlluniau chi i fynd i'r afel? Ni wedi sôn yn barod ychydig bach am yr elfennau falle sydd tu hwnt i'ch gallu chi fel llywodraeth. Mae caffel cyhoeddus yn sicr yn un peth, yn dyfa. Mae rhaid i ni gael fwy o gynnyrch Cymreig ar blatiau cynio ysgol yn yr ysbytai ac yn y blaen. Oedd na newyddion yn oedd rai misoedd yn ôl ynglyn â CWR o Vietnam. Chi'n credu bod angen gorfodaeth falle ar gyrff cyhoeddus? Mae angen, un peth wnaethon ni ddadle drosto fe, oedd gosod rhicyn, gosod canran benodol y dyle fod yn dod o Gymru oddi fewn i'r cytundebau caffel yma. Nawr, mae yna sawl ffordd o wneud hynny, yn aml iawn, oherwydd bod awdurdodau lleol wedi wynebu toriadau, mae yna lai o bobl yn delio gyda caffael o fewn yr awdurdod lleol. Mae lawer haws yn dewi delio gyda un cytundeb mawr o le bynnag mae hwnnw'n dod. Ond mi yn credu bod yna ddyletswydd i dorri rhai o'r cytundebau yna lan i feintiau llai, fel bod busnesau Cymreig yn gallu cystadlu yn fwy effeithiol am hynny. Mae yna ffyrdd o wneud hynny, felly mae hwnna'n sicr yn un peth i ni eisiau weld yn digwydd. I ni hefyd, wrth gwrs, wedi coeddi'r wrthos yma yn y sioe manylion ynglyn â strategaeth fwyd genedlaethol i ni eisiau i rhoi yn ei lle nawr, mwyn sicrhau bod ni yn cysylltu'r dotiau yna rhwng y cynnyrchwyr, y proseswyr, y caffael, yr agenda iechyd cyhoeddus, addysg mewn ysgolion ynglyn â ble mae bwyd yn dod ohono fe ac yn y blaen. Lot o dotiau i gysylltu, ond mae'n bwysig, oherwydd i ni dda iawn yng Nghymru ar gael lot o strategaethau yn ymwneud â bwyd, ond dyn nhw ddim yn dod at ei gilydd yn un lle i ni ddeall pam bod ni'n cynnyrchu be ni'n cynnyrchu, be sydd angen cynnyrchu, beth yw'r buddiannau ni'n cael. A mae hwnna, wrth gwrs, eto yn dod nôl at yr elfen economaidd odi, ond mae yna agenda iechyd cyhoeddus yn bwysig yn fyna. Mae yna agenda amgylcheddol hefyd yn rhan o hynny, yn does e? Felly mae yna sawl
bydd neu ennill i gael mas o ddod ar rhannau na i gyd at ei gilydd fi'n credu, a mae'n heriol, ond chymod, sy'n ymheuaeth bod y potensial i gael na, mae'n rhaid i adeiladu ar hwnna. Mae yna gwbl, mae yna sawl un wedi codi llaw fan hyn, a reit yn y cefn yn y crys melyn. Dwi'n meddwl da ni angen systemaeth a lleol yn mynd ymlaen hefo, da ni wedi weld, hefo popeth sydd wedi digwydd yn y byd dros y blwyddyn diwethaf, a hefo'r tywydd hefyd. Da ni angen bod yn sicr bod yn bosib i cynhyrchu bwyd yn lleol, a mae yna systemau i rhoi bwyd i lle mae o angen hefyd. Da ni hefyd angen llysiau a ffrythau yn Cymru. Hyn o bryd, mae tua 600 o'r llysiau da ni'n bwyta yn Cymru yn cael ei cynhyrchu yn Cymru. So, of course, mae'n bwysig iawn, mae gynda ni anifeiliaid, mae'n lle dda i cynhyrchu anifeiliaid, ond hefyd, oeddwn ni yn hanesyddol yn cynhyrchu lot o bwyd fel tatws a pethau wahanol ein hun yma yn Cymru hefyd. A dwi'n meddwl da ni angen sbio ar hwnna a mynd ymlaen hefo fwy o fel emphasis ar hwnna, oherwydd hyn o bryd mae tua dim ond 200 o pobl fel cwmnïau sydd yn cynhyrchu llysiau a ffrythau yn Cymru yn gyd. So mae hwnna rhywbeth i sbio ar hefyd. Diolch, a oedd yna llaw fan hyn. Chi fan'na, ie. Meddwl oedden ni, achos yn amlwg wy'n edrych ar y degau jyst dros y sianel ar beth sy'n digwydd yn Ewrop. A yn fyny, maen nhw wedi defnyddio i pwerau cynllunio nhw mwyn effeithio ar y sector ma'n werthu. Felly maen nhw'n gosod canran benodol ar gyfer cynnyrch leol. Mae'n golygu mewn siop leol, bod jyst ych un silff yn llawn o fysgedi sydd wedi cael ei creu lawr hewl. Ond mewn archfarchnad, mae'n golygu braidd bod chi'n rhoi 25% o'r archfarchnad i gynnyrch leol. A bydde hynny'n hybu tyfu ffrwythau llysiau'n lleol, bydde'n cybu llawer mwy o ddefnydd o'n tir ni mwyn cynnyrchu'n lleol. Ond yr un pryd, bydde'n creu gorfodaeth ar yr archfarchnadoedd yna i brynu'n lleol ac i greu cydwyni lleol. Wy'n credu falle mae hwnnw'n rhywbeth sydd gennym ni oddi fewn i grym y cynulliad, oddi fewn i rym y Senedd, a rhywbeth gallen ni effeithio arno. Gret, sori, ymddeiriadu bod ni ddim cweit wedi eich gweld chi nawr, wnaethon ni glywed eich pwynt yn iawn. Mae yna gwbl o ddwylo wedi codi fan hyn, chi yn y blaen fan hyn, Cwestiwn wrtho fi, Llyr. Mae'n iawn i weid bod o strategaeth newydd am fwyd, ond erbyn 2040 chi wedi boi net zero. A bydd y golygu bydd lot llai o anifeiliaid yn lle. So, na bydd Llyr, bydd lot llai. Defyd a sydd number one on the hit list. Does dim agenda gyda'r Llywodraeth yma i leihau lefelau da byw. Does dim. Y math o economi fwy dwi eisiau datblygu yw un lle mae yna gynhyrchiad lleol, lle mae yna brosesu lleol, a lle mae yna gaffael lleol a ma'n werthu ac yn y blaen. Mwyn gwneud hwnna'n gynaladwy, mae'n rhaid chi gael y throughput. Ac os ydyn ni o ddifri, os ych chi'n edrych ar gig coch o gwmpas y byd, a mae hybu Ci Cymru wedi gwneud y gwaith mae rai blynyddoedd nôl, mae footprint carbon cig coch Cymreig y gorau yn y byd. Y gorau yn y byd. Ac felly be ni eisiau gweud wrth bobl yw, bitwch gig, ac os ych chi'n bita cig, bitwch gig Cymreig. Oherwydd mae hwnnw well i'r amgylchedd na'r cig sy'n dod o dde America ac yn y blaen. Ond pam eich blaid chi moyn net zero mynd 2040 de? Wel, achos wrth gwrs, i ni gweld... So chi'n di gyrraedd e heb... Wel, sma'n i feiliad wedi dod mewn i'r equation to ar y net zero. Wel, a gweud y gwirthwch chi... Mae'n dod mewn nawr yn y 30au. Mae lefel anifeiliaid, os ych chi'n edrych ar yr hyn mae'r Climate Change Committee Prydeinig yn ei roi fel cyngor i'r Llywodraeth, ac a weid cyngor yw ddim mandate i weithredu, chi'n bod, a gorfodi ni'n neud hyn. Mae'r Alban wedi gweud bod nhw ddim yn derbyn y cyngor ar yr elfen yna. I ni yng Nghymru yn barod ar lefel flynyddoedd lawr yr hewl o ble ni angen bod gyda da byw. Felly, chi'n bod, dyw e ddim yn gorfod bod yn rhan o'r equation i ni yng Nghymru. Yn y cyf amser, mae yna ddilliau eraill gallwn ni ddefnyddio. Dyw y diwydiant amaeth ddim yn cael y credit enghraifft am y carbon mae'n cloi, chi'n bod, yn y tir ac yn y pridd ac yn y blaen. A mae hwnna yn gallu helpu ni wedyn i gydbwyso yr angen. Mae diwydiant ar ôl i chwarae, mae trafnidiaeth ar ôl i chwarae. Fyna mae'r big wins ar hyn o bryd. Mae yna lefydd eraill y gallwn ni fod yn gwneud mwy o waith ynddo fe. A'r rheswm i'n gweud hyn yw, mae da byw yn allweddol nid dim ond yn economaidd i gefn Gwlad Cymru. Mae'n ei cyfraniad i ddala, hwn yw'r glid, ffermydd teuluol yw'r glid sy'n dala cymdeithas at ei gilydd, diwylliant at ei gilydd, yr iaith at ei gilydd. Felly dwi ddim yn edrych ar hwn dim ond drwy lens amgylcheddol, achos mae'r diwydiant yma yn cynrychioli llawer iawn mwy. Fflir yn gyflym os gai, mae'n sôn am net zero fyna. Mae'n her fyna yn dos e, o ran cydbwysedd, o ran wneud y ddau beth ar yr un pryd. Oes, mae'n her. Dwi'n meddwl bod rhaid i ni edrych o rhan y targed, ond mae rhaid i'r Llywodraeth hefyd edrych arno
oes gyda ffermwyr, so o'r ddau ochr. Dwi'n meddwl bod ni yng Nghymru yn gwneud job o'n i'n barod, so mae rhaid i ni edrych ar diwydiant eraill yn lle rhoi pwysau i gyd ar ffermau. Mynd nôl o'r rhan y bwyd, dwi'n meddwl o'r rhan addysgu, fos ni'n licio gweld sourcing policy o fewn Cymru, ond hefyd addysgu'r unigolion iau sy'n dod mewn i'r diwydiant neu sy'n mewn ysgolion, lle mae bwyd nhw'n dod o. Mae NFU yn gwneud lot o sgyrsiau yn yr ysgol, ond ble mae bwyd ar y platiau cynnion dod o. Mae angen i ni really cefnogi y cynnyrch Cymru. Diolch yn fawr, Fflir. Mae amser yn symud ymlaen, a dyn ni am symud ymlaen nawr at yr cwestiwn ola heno, ac mae'r cwestiwn hwnnw yn dod gan Elliw Haf Griffith. Elliw. Diolch. Mae'r tywydd poeth eithafol yn mynd i bara. Sut allwch chi'n helpu ni ymdopi â sychder a'i effeithiau fel tannau gwyllt? Ie, ni gyd wedi teimlo'r gres tanbed ma ni wedi cael dros yr haf, ond wrth gwrs mae yna dannau gwyllt ar y rhinogydd a'r carneddau. Ond Elliw, gai ddod nôl ato ti. Pa effaith mae hyn wedi cael arno ti, ar hyn o ti'n i weld mae'n deimlo? Ie, mae'n ambell i dan wedi bod fyny yn y gogledd, a mae yna sawl un yn y stafell mae'n gwybod well na fi o hynny, ond mae rhywbeth dwi'n credu'n gryyn, mae amaeth a byd natur wedi cydfodoli ochr yn ochr ei gilydd ers blynyddoedd, a mae yna meithwyr o gwmpas neu sydd a tiroedd mynydd, ac yn nabod y tiroedd yma yn well na unrhyw un arall, yn well na ambell i wraig a gwrs yn y tŷ byrig iawn yn nabod y tiroedd yma. A nhw sy'n dall sut mae rheoli a pori o ran y tirwedd. Mae'r tirwedd wedi cael ei adael i dyfu'n wyll, ond wrth adael o'r dyrfu hefyd, mae o'n boddi'r bywyd natur sydd yn bodoli ar y tiroedd yma hefyd, sydd arwain wedyn at yr tanwydd ar gyfer y tanna gwyllt yma. Felly mae rhaid gwrando fwy ar y pobl yma sy'n adnabod y tiroedd yma fel cefn ei llaw a gwrando ar yr elfen hynny. A dwi'n meddwl dyna beth yw'r wers yn ystod y rhaglen yma i gyd, ydy gwrando a fwy o gyfathrebu ymysg yr hein ni sydd yn ymwybodol o'r hyn da ni ddelio fo bod ddydd i ddydd. Diolch, Elliw. Pwy fan hyn sydd wedi cael profiad uniongyrchol o'r tannau yma, neu'r effaith mae'r gres yma wedi gael? Na i ddod eto chi fan hyn, achos dyn ni ddim wedi clywed wrtho chi eto. Ie, eich profiad chi? Dyn ni'n ameithi lan yn Cwmelan, a wedyn oedd y tan, dwi'n siŵr oedd y ryw 8,000 o gyfeiriau, a mae hynny yn sicr i wneud efo lleihad yn y stoc sydd ar y mynyddau, a dwi'n cofio mynd lan efo'n had i llosgi darnau bach, a wrth gwrs gan bod y nawr unwaith, dwi'n synnu bod e heb digwydd cyn hyn gan bod e gymaint o'r mluniau gwellt y bwla lan yna. A y broblem yw, mewn 2-3 blynedd, bydd y fuel load yna nôl unwaith eto, a bydd y broblem just yn mynd i ddigwydd eto yn anffodus. A dwi'n gwybod beth yw'r ateb chwaith. Be sy'n angen neud, ych chi'n credu? Sut mae'n mynd i'r afel a hyn a stopo hyn? Y rheswm penna yw diffyg y stoc sydd ar y mynyddau. A hefyd, mae'na llai o management, mae'na llai o edrych rôl gwahanol llefydd a llosgi'r darnau bach hyd yn oed i creu toriadau fel bod y tân methu mynd o un lle i'r llall. Unrhyw syniadau eraill o sut mae'n mynd i'r afel a hyn? Sut Mae law wedi codi, sori, ar os o'n bod y microffon yn eich chi, mae yna waith na ni, gret. So, wnaethon ni sôn yn gynharach bod yr nifer o fichau signo wedi cwmpo 25% yn y wlad yn y blynyddoedd eitha, a gyda lle o stoc ar y mynyddau ni'n cael mwy o tannau gwyllt, a wedon ni bod ddim digon o anifeiliaid yn mynd i fod i gynhyrchu bwyd sydd isau yn y blynyddoedd ddod. Pam ddim edrych ar polisi tebyg sydd gyda nhw yn yr Alban, le maen nhw'n rhoi'r cyclic cow payment, a mae fe'n well i pocedi'r ffermwyr, a mae fe'n well i'r tannau gwyllt, a dod â bwyd rhad i'r cyhoedd. Cwestiwn uniongyrchol ato chi. Iawn, mae hwnna'n rhywbeth i ni wedi adnabod, a mae'r gwaith wedi dechrau adnabod sut y gallwn ni mynd i'r afel â hwnna, felly drwy'r SFS, felly drwy gynlluniau eraill, ond mae'n sicr yn rhywbeth i ni'n trio. Bod rhaid bod y fiwch yn cynhyrchu llod bob blwyddyn, a falle bod targedau bod rhaid i bennu i'r stoc o fewn amser penodol. Dyna union y math o drafodaethau ni'n cael, achos mae yna ddatrysiadau positif gobeithio allwn ni ddod mlaen a i ateb, nid yn unig yr angen i gadw lefelau
Livestock yn dod drwy'r system, ond hefyd wedyn ni'n mynd i'r afel gyda pori wedi reoli ac yn y blaen. Ond dyna'r cwestiwn, beth all Llywodraeth Cymru wneud, achos i ni'n sôn fan hyn am dywydd, allwch chi ddim a reoli'r dywydd? Mae sychdwr, a mae rhaid i dderbyn, y cwestiwn ynglyn â newid hinsawdd gynne, dyma yw canlyniad newid hinsawdd, a hynny yw, mae rhai o'r bobl yn gweithio dyma'r tywydd gorau fyddwn ni'n gael nawr, am y 20 mlynedd nesaf, fel un fydd hi. Chymod, wel, mae bobl yn werthu'n, chymod, dyma yw realiti gwyddonol y sefyllfa. A falle ddim bob blwyddyn, ond bydd rhaid i ddod i arfer yn fwy gyda sychdwr mawr a gyda llifogydd mawr. Chymod, dyna y reality. So, gyda sychdwr, o'n i lawr yn Ibers yn gynharach heddi, a maen nhw'n arloesi mewn cropiau sydd wrth gwrs gyda gwreiddiau dyfnach, sydd yn gallu golygu bod nhw'n gwrthsefyll sychdwr yn hirach. Chymod, mae rhaid i ni annog y math yna o feddwl, y math yna o arloesi, a trio sicrhau bod y dulliau yma'n cael ei mabwysiadu yn ehangach. A lle mae yna sefyllfa wedyn, lle mae rhai'r cropiau yma'n gallu bod yn rhatach, yn gallu bod yn fwy gwydn, i wrthsefyll, sychdwr neu llifogydd ac yn y blaen, wel mae hynny'n gwneud busnesau fferm yn fwy cynaladwy ac yn fwy gwydn. A dyna'r math o esblygu ni eisiau gweld yn digwydd dros y blynyddoedd nesaf. Sam Curt, gai ofyn, ydych chi'n credu bod angen lleihau ôl troed carbon ffermwyr? Os na fwy o waith i wneud fanna o bosib? Dwi'n credu mae yna problem tuag at y reolaeth, a mae rôl da NRW i wario yn hyn nawr, achos nhw sy'n gyfalu ar rôl y tir yng Nghymru, a nhw sy'n rhoi ar reolau mas. Os mae ffermwyr sydd yn gwybod y tiroedd sydd da nhw, sy'n gwybod beth maen nhw arfer wneud, yn llosgu bach mewn cornel, sicrhau bod hyn yn digwydd i wneud yn siŵr bod yna ddim llosged mawr, mae angen i ffermwyr gael y pŵer i wneud beth maen nhw gwybod sydd orau, nid ofyn rhywun lawr yma i Caerdydd, gallai gael y reolaeth plîs yn gwneud, pisyn o bapur i gweud gallai wneud achos ni'n gwybod beth i wneud. Mae hwnnw'n debyg i afonydd i sicrhau bod llifoedd ddim yn digwydd, mae hwnnw'n tanau gwyllt. Mae'r pwerau dylsyn nhw fod gyda'r ffermwyr achos mae'r diwydiant yn gwybod, achos mae'r teuluoedd yma wedi bod ar y percu ar y mynyddoedd yma am mlynydde, nhw sydd gyda'r sgiliau i delio gyda hyn, nid rhywun fel NRW sydd dim ond gweld rhywbeth ar sgrin cyfrifiadur mewn swyddfa yn Caerdydd. Llaw wedi codi fan hyn, ie? Mae broblem agos sydd ydy bod dim byd i gael ar y funud i gael gwared o redyn, a mae redyn just y peth be mae i gychwyn tan pa fi hwnnw di marw, mae'n ddigon mae fel ffuel ar gyfer y tannau, felly mae eisiau dod yn ôl efo chwistrelliad i wneud yn siŵr bod ni'n cael gwared o redyn, achos mae hwn yn lledaenu yn ofnadwy dros y blynyddoedd dwytha. Llaw tu ôl i chi, chi yn y melyn eto, ie? Wedi dweud, hefo rhoi llefydd yn yr ucheldir, adfer mewn diroedd, mae hwnna opsiwn lle mae yna fwy o dŵr wedyn ar y top, ar y ucheldir, yn llefydd lle mae yna grig a felly sydd yn gallu llosgu, a mae hwnna'n helpio stopio'r tan os mae'n dod draw. A hefyd dydy o ddim just mewn llefydd ucheldir, da ni'n gael tanio wyll rwan, sy'n gallu weld, dros Cymru, maen nhw'n digwydd wrth ymwyl lle mae lot o pobl yn byw yn dinasoedd, a felly da ni angen dod at y gilydd fel cymunedau i datblygu fel emergency plans mewn ffordd, so mae pawb yna'n gwybod beth i wneud os mae un yn dechrau, so maen nhw'n gwybod sut yn mynd amdani. Diolch yn fawr iawn. Mae yna law wedi codi fan hyn, chi yn y gwyrdd fyna, o'n i'n gweld chi'n codi eich llaw yn gynharach, dyma ni, microffon yn dod ato chi. So mae gennym ni cyfalaf naturiol cyfoethog arbennig yng Nghymru, a mae eisiau ni fod â fframweithiau cyfreithiol sy'n galluogi ni i gallu ymwneud gyda'r sector breifat mwyn gallu gwneud y mwyaf hynny, achos y gwir yw, mae eisiau dod arian o'r sector breifat mewn mwyn sicrhau bod ni'n gallu edrych ar ôl ein carbon, ein dŵr ac yn y blaen, yn dyfefa bod gyda ni'r arian i gallu ariannu y gwaith sy'n angen digwydd mwyn sicrhau a cyfoethogi y cyfoeth naturiol yna i'r dyfodol hefyd. Gareth, fi'n gwybod chi wedi cael profiad uniongyrchol diweddar yn dod gyda'r tannau gwyllt yma. Da ni wedi sôn yn fama na bai llywodraeth ydy'r tan yma. Llywodraethau sydd wedi bod yn tynnu niferoedd o ddefaid a gwarthaig ac anifiliaid o'r ucheldir am blynyddodd, efo grantiau a'r schemes, a dyn nhw wedi bod yn gwrando ar y ffarmwrs. Y cyn-lywodraeth, ie? Llywodraeth y gorffennol, ie? Llywodraeth a cynt, ie. Dwi'n rhoi bai ar llir yma, mae'n paid o boeni. Ond, am change. Dim eto, ie. Dim eto. Ond be dwi'n trio ddeud ydy, mae eisiau gwrando ar y pobl sydd ar y llefydd yma, a mae bob mynydd yn wahanol.
A rhedyn yn broblam, yndi, mae eithin yn broblam. Mae marlod y carneddau yn rhan yn atod a dylai bod Llywodraeth Cymru yn sbio ar hynna. A mae nhw'n un o'r marlod hynna sy'n yn wlad yma a defnyddio nhw mewn ardaloedd. A rhy fath efo defaid, dorwch y defaid y gwarthaig a'r marlod yn dôl ar y mynyddodd a gawn ni lai o dana, gawn ni fwy o fwyd a gawn ni fwy o waith i bobl ar yr ucheldir. Llyr, gorffen gyda chi yn ymateb. Holl bethau chi wedi clywed ond yn wedi Gareth fyna. Neges glir yn fyna, a dwi yn credu bod rhaid ni gydnabod lle mae yna ecosystem yn os mae rhaid cael y cydbwysedd yna'n iawn, a dyna le mae'r her, ac yn amlwg dwi'n glistio i gyd, dwi'n hapus iawn i drafod gyda'r sector unrhyw syniadau yn dod mlaen, achos taro'r balans na yw'r her, fel i ni wedi gweld gyda cynllun ffermio cynaladwy dros y blynyddoedd, a mae hwnnw yn broses sydd yn dal yn mynd i barhau, oherwydd mae'r cyd-destun a'r amgylchiadau mynd i newid o flwyddyn i flwyddyn hefyd wrth i ni symud yn blaenau, felly mae'r rhaid bod yn dynamic a mae'r rhaid bod yn agored i esblygu a newid o hyd. Un cwestiwn bach agored i orffen, ni wedi sôn tipyn am yr holl heriau sydd yn bodoli yn y maes yn y diwydiant ffermio ar hyn o bryd, ond gai ofyn i chi godi'ch llaw. Ydy ffermio yng Nghymru yn gynaliadwy heddi? Dwylo lan os ych chi'n credu bod ffermio yng Nghymru yn gynaliadwy heddi? 1, 2... Mae yna fwy rhyw hanner fyna. Wel, mae yna waith ych chi'n neud i ddarbwyllo'r gweddill bod ffermio yn faes cynaliadwy. Bendant. A chymo, mae gyda fi blant sydd yn gweld i dyfodol yn y diwydiant. Chymo, dwi eisiau gweld cenedlaeth o bobl ifanc yn dod drwyddo sydd yn awchu gael ei gafel ar y ffermydd yma, sydd yn gweld dyfodol, sydd yn gweld bywoliaeth, sydd yn gweld y cyfleoedd. Nawr, mae hynny'n mynd i olygu felly newid, chymo, o safbwynt mabwysiadu dilliau gwahanol, dilliau newydd, ond wi wir yn teimlo, chymo, mae'n sector cryf, mae'n sector, mae rhaid ni siarad lan, mae'n ormod o siarad lawr wedi bod yn beth. Diolch yn fawr chi. Diolch, mae amser wedi un trechu ni. Wel, dyna ni am heno, ymunwch ni mewn pethefnos union pan fyddwn ni yn fardalu yn Eisteddfod Genedlaethol y Garreg Glas. Tipyn o edrych mlaen at yr Eisteddfod a tipyn i'w drafod fyna eto, dwi'n siŵr. Tan lantwd, felly diolch yn fawr iawn i chi am wylio a nos da. Gwobrwyo cwpan siôr tywysog Cymru yn adran y ceffylau. Un o'r uchafbwyntiau'r sioe fawr heddi gyda'r cyfan yn dilyn yr egwyl.